Madam, how much? How much? Which one be 50? Which one be 100? This one, abi? This one, the lime na how much? You go pack two for me later. All right, so let the matter street hands on Wazobia TV. Dey watch me live for channel 195 StarTimes. Quick, quick, there's still on the matter. Oh shit, feel it. The question I want throw for street today. No mind wetin dem talk, dem just dey hear themselves. Agege, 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 agege. Wetin be agege? Nothing. But the question wey I want throw for street today, the question na all about, you know say women na dem dey carry the stress pass for, hey, fine girl, how you dey? Correct babe though. Na dem dey carry the stress pass to enter labour, carry belle finish to enter labour room. The question I wan ask na man dey throw am to, whether you go fit follow your woman enter labour room when she dey push, push, doctor push, follow am dey there, collect the pikin, hold am for hand, the pikin dey cry, cry, nye, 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 nye. You know that kind thing. Still on the matter, na make me enter straight now. All the women, most women dey like am. Make we know. Make we know. This man, I know say na call e dey make o, but I no sure say na better call e dey make. Gbeke, madam, good morning. How far? Wazobia TV. How you dey? Madam, you are looking so pretty. Thank you very much. God punish devil. Thank you. Anything dey fine, you go see am in Jesus' name. Amen. Locate the power. As you dey now, madam, you don born like four, five, abi? No, I have two children, boys. Two children, eh? Yes. Two of them, eh? When you dey for labour room, you allow your husband enter? Yes. He come? Yes, he came. Eh, how he do that day? Ah, he saw the thing that God have done. So he marveled now. It's not easy. Since that day, nobody give you respect? Ah, he dey give me respect too. Eh, dey give respect, abi? Women dey try, women dey try. Still on the matter, street things, you know that kind thing. How far? Oga, how far? How you dey? I dey fine. Oh, no, ah, no, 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 no. You no fit talk? All right, say no fit talk. Na one of those things wey dey jam for the road. Ah, you say no fit talk. Probably, maybe this guy never born. Him face no be like who don born. Bro, how far? How you dey? Wazobia TV. Ah, I don hear. Come, come, you get one question I wan ask you. You don born? You don marry? I never marry. Wetin dey happen? You fit follow your wife enter labour room if you don marry? Why? Why? You fit follow am? Why not? You sure? Some men, na so mouth dem dey make o. Dem fit just say dem go fit, dem fit. But when e don reach that day, na so dem, some dey take up, dem no fit dey bear am. Why you talk so? Ah, ah, na people like you now. No. Me, I go enter, go see am. Go see am. Before come. Wetin dey see before you see am? Ah, ah, why? No my thing. Na my thing now, na my wife. All right, still on the matter. Oga, good morning. How far? Wazobia TV. Okay. Yeah, well done. Are you okay? Of course, yes. Yeah, you are looking so. Wetin dey happen? Wetin dey happen? You are looking There's no problem with me. I'm coming from the church, as you can see. You don marry? Of course, I'm a married man. With how many kids? Why are you asking me? Just, I know where the question go land very soon. Okay, I'm married with two kids. Okay. When your wife get belle, you follow her enter labour room? Of course, yes. Of course, of course, yes. The first one, the second one. Of course, yes. You sure? I did so. Yes. How the experience? Well, the experience, if I should say, is a little bit, you know, because there's tension there. It's a little bit, you know, difficult. At the same time, it's God doing. It's God's doing. It's not by power. It's not by our strength. It's the God that does it. That period when your wife dey make, "Eh, yeah, Jesus, ewo, ewo," how you dey feel that moment? Well, as a Christian, I leave everything to God, knowing fully well that God would finally do it. Yeah, she will come out successful. This guy don go spiro level. This guy don go spiro level. Ma waka. All right, I need somebody wey be say yes. I know say yes. He experienced labour. He experienced the labour. Know that kind thing. Oga, una good afternoon. Wazobia TV. Oga, why you dey run? You be policeman. Na police people dey run like this. When dem see camera, dem go dey run like this. Wazobia. Correct. Correct man. How far na, artist na? Artist na. You dey watch the program, abi? I dey watch Wazobia now. How far, how far? StarTimes. On StarTimes, yes, yes. Yeah, yeah. All right, still on the matter, I get question wey I wan throw now, eh? Na just simple question. All of your wife don born, abi? You never born o. Your wife don born? Yes. You no born? Eh. Yes. Why your wife never born? Why your wife never born? Money no dey, we dey fear. Okay. Okay, see, Oga, e get one question I wan ask. If you dey for your wife, when your wife get belle, eh? When she dey for labour room, Yeah. you follow am go labour room? I no follow am enter, but I dey outside the door, dey watch from glass. Watch from glass. in a mirror. No be mirror, as in glass, the door. E just like I say I dey there. You see everything, how she dey labour. Guy, no be here o. No be here. No be here o. I get your experience. Hey, bros. When you see woman dey dey between life and death, nobody go tell you. You go maintain your lane. E be like when last man hold you, come leave you. You go maintain your lane. Maintain your lane next time. You no go beat woman next time. Ah, na wetin I wan hear from you be that. Na wetin I wan hear. You go respect them. Yes. Yes, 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 yes. So seriously, woman dey pass through a lot of stress o. A lot of stress. I dey tell you so. They say some children stubborn. When they say doctor go say push, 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 push. The pikin dey come outside, see hold some parts. Well, doctor know how they get, no, they know how they sort such issues out. That was the experience, abi? Yeah, yeah. All right. Yeah. No be say you dey inside, but you see everything wey dey go. Guy, na the same thing. Na the same. If I stand here now, in fact, if I stand here now, that one maybe na for WhatsApp because the way e for pinch me, eh? But I no fit near am now, and I no fit dey near her where she dey on top table, but they just say make I watch from a bit of a distance, you know, maybe for health issues and all whatever. Me, I follow my wife dey labour room. No be I tell you so. I say I follow am dey till the pikin come out. It's possible. Why not? Sure. Oga, what of you? You don born? You follow your wife enter labour room? I dey follow am. When? How was the experience? Experience na a terrible experience. Yeah, although it's a good thing, but at times when your wife dey dey labour, you have to hold yourself because your wife dey labour room, na you sef, e be like say make you carry am put for your body. Make you help her brother, but unfortunately, God no do am like that. And if woman get belle, some people dey harsh, some people dey cool. When they dey harsh, you have to maintain your lane. Because na you put am there, and na you make am dey waka when e no suppose to waka. So na so e be. Yeah, God go. All right, still on the matter, Street Chance on Wazobia TV. Quick, quick there, quick there, baba, baba. How far you dey now? I dey fine. Ah, Baba, you don, your wife, how many children you don born? Ah. My wife, we don born. For our place, they no dey count. You don born, I born boy, I born girl. Children full everywhere. I born boy, I born girl. Some be, ah, Allah, kí ló ń ṣe, Allah. I born boy, I born girl. You born boy, you born girl. Thank God. Yeah, well, you don follow your wife go labour room before? Yes. Your wife dey talk strong. I nearly enter, but they no allow me to enter. But I dey hear the cry, cry. As the how body dey do you? Ah, my brother, e no easy. That day I nearly die. E be like say na me dey born am. I dey cry, I dey do, I dey breathe. You dey help am dey do am. Everything I dey do. So that the pain you go help am dey bear am. Yeah. Abi? E no easy, e no easy, e no easy. All right, still on the matter of Street Chance on Wazobia TV. Na one funny ogbonge question wey I throw enter street today. All right, bro, how far? That guy dey come, come, come. That guy dey think. Wetin happen? You don born? You elejo, you never born. You never born. You don born. You don born. You don born. Oya, wa, wa. Jara, ah, Jara. Jam me na, how go dey jam me? Say wetin happen? All right, you don born. All right, how far? You don born, abi? I don born. How many? I born seven. Born seven. I go born seven children at once. Na seven, na money dey na. But no fuel. No fuel, abi? No fuel. So wetin dey there? You don dey there. You don dey labour room with your wife before? Ah, since. When you dey labour? My first born. Your first born, you dey there? Yeah. But you no gree try the second born again? No, no, no. Since that time, I dey fear. If you get pregnant sef, I dey fear. You dey fear? Yes. Wetin make you dey fear? I no go fear na. You sef, if you dey there, go run. Okay, as you dey now, the day of the labour, you dey inside the labour room. Wetin you fit talk? Wetin you see? I go dey pray now. You dey pray. Make God help. You no help am go assist am? No, wetin I wan do there now? So, na God go do that one now. Na God go do that one. Na so e be now. So no be my own. Na God do am, na God go finish am. So that is it. Yeah. All right, still on the matter. Oh boy, be like say you don high o. I never high. You don high. I never high. Na scatter me. You don scatter. That's why your brain, you don, everywhere don scatter. I no lie. All right. All right, still on the matter, Street Chance on Wazobia TV. If you dey watch me live, yeah, so I like throw the question to most of these our men dem wey dey there. Oga, good morning. Good morning, sir. Wazobia TV. Wetin you wan WhatsApp your phone? Wazobia TV. No worry, relax. I go ask you the question. You don slap woman before? No, no, it's not possible. I never. At least talk true once. Maybe you just do your wife like that. No, I never. Oga, you don slap woman before? Talk true. Talk true, you never slap. No, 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 no. Eh? I don slap woman na. I don slap woman, but I no dey slap woman again. You don slap woman. Before na. When you never born, now you slap woman. Even when I don born. When you don born, sef, you don slap woman. Eh? Why you go slap woman? Wetin make you go slap woman? Leave her na, leave her na, you. Leave her, leave her, leave her, leave her. Guy, take time o. Take time o. See wetin dey there, eh? As you dey like this, you don dey for, oga come na, na two I wan ask this question. You say you don slap woman before, but you no dey do am again. And I sure say you no go do am. You don follow your wife enter labour room? Yes. See am when e dey born. Yes. Yes. You don follow your wife enter labour room? Plenty times. Plenty times. Three times, three, two times. Two times. Na be like na two you don born. I no wan tell you that one. But I don enter labour room two times. This guy dey leak everywhere. You no wan talk, you no go be secret. The time I slap my wife, na when she misbehave. But later, I come later say why I go dey slap woman. But long time ago, since then, I no touch her at all. That time we just start. Just born one pikin that time. Eh, love just fresh. And that's it. This, It always happen like that. When you marry wife, if una never understand each other, one thing another will cause a problem. From there, you yourself will react. By the time you people understand each other, that's where the relationship will increase. Yeah, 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 yes. Ah, on in short, I'm going home now. Oh, my father, Like today, I have clothes for work today. Lato. Yes. Lekebo. Hey, come on, guys. Oh my, so when you dey for the labour room, let me explain wetin you explain. I witness everything now. Like what now? Because the woman asked me to hold my wife very well. So when she wanted to push, I hold her. I witness, know how woman normally suffer for that kind of a thing. So from there, you man, you have to respect woman because what they are passing through that particular point is a serious something. So for that, that's where we amend everything. So I have to respect her for that. Oga, what of you? Like how? Your experience with women? I discovered that women being the weaker vessel, as Bible says. So, you know, actually, na that time I know say women, they dey suffer well well. I dey say women no dey suffer. I dey say na man dey hustle, hustle, hustle. But when I come follow woman enter labour room, I come respect woman. Because na life and death. Na life and death. So the way they cry, they push, na so they do woman like this. So they dey try to. Ah, still on the matter, Street Sounds on Wazobia TV. Na like this, like this, you dey see me now. Na like this, be like say na like this go take wrap her up. But I no sure say I go still wrap her up up till now because I need to meet this man wey wear eyeglass. Wey be say the man, Oga, good morning, sir. Good morning, sir. Good morning. Wazobia TV. Mo talk small with you. What's that? Sir, you don follow your wife enter labour room before? Why you dey ask? I know why I dey ask. No. You never follow her enter labour room. Why you no follow her enter? Ah, it's meant for women now. So labour room is meant for women. The doctor will not even allow you to enter. No, now. Some doctors allow. Anyway, me, I never make the attempt. Yeah, you never make an attempt. How many you don born? Eh? How many children you don born? I know. We no dey count children, no. For una place, all of una no dey count children. They count, then they count children. They dey count nowadays o, because everybody need to wise na jet age we dey now. I no dey count. But so you know, like, you don born like three, four, five, six now. Yes. So the first one come, you no enter labour room. Second one come, you no enter labour room. Third one come, you no enter labour room. I just dey hear as e dey shout. Just dey hear as e dey shout. But as e dey shout for outside, how your body dey do you? Ah, no, I dey sorry for am. I dey pity sorry for am, abi? All right, still on the matter. Thank you very much. All right, madam, come. Madam, all right, still on the matter, Street Sounds on Wazobia TV. Na like this, I want to wrap her up now, now, now. Because me, I no know I want to end this show. But be like say na una go help me end this show now. But me, I no know I want to end am. Na una go help me end am. Just press ending for where you dey. I dey come. Just press ending.